Akredita na bo, akredita na bo ki bu ka sta só. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos seja bem-vindo a esse canal. Nha nome é Anilton Levi. Uh, hoje eu resolvi trazer uma história que foi partilhado na programa Sem Filtro de Jailson de Saltos. Uma história que comove Jailson e faz ele tra lágua em direto. I i más tristi óras ki N ta deta, ka ten komu ka txora, bu sa ntende? Désdi 2011, tudu dia N txora, mas ningen ka sabe. Nen nha irma kel vês ki nu sta djuntu ka ta da kónta. Pamodi la undi ki nha mai mora, na kel mésmu lugar, é la ki N poi nha kolxon. Nu sta ta fala di Givanilson, un joven super edukadu di Tarrafal di Santiagu. E partilha un textu na si redi sosial undi ki e ta faze dizabafu, ta konta un poku di si sufoku ki e pasa na vida. Un joven ki oji tene 22 anu, mas ki desdi mutu sedu sirkunstansia di vida faze-l intendi kuze ki e ten, kuze ki e ka ten. E perde si pais ainda kriansa, u ki torna si vida ainda mas konplikadu. Mas tudu isu faze-l torna un ser umanu ki el é oji, fórti i ditirminadu. El ten sonhu i el sabe di difikuldadi di realiza se sonhu. I duranti prugrama alguns pesoas kontribui pa ki el kontinua se studu. Nhos obi se dizabafu. Un kuza ki N ben da kónta no muitu ténpu atrás é ki infilismenti bu ka ten bu mai nen bu pai djuntu ku bo. Non ki es sta moradu na otu zóna, má es tudu dôs é falesidu, ka simé? Jeová ta pode fla-nu ku ki idadi, até ki idadi ki el ta lenbra di se mai ku se pai kantu anu bu tinha? Ya, mi, nha mai, nha mai móre, nha mai móre na 2011, bu ntende? Nha mai móre na 2011 i nha pai falese antis, nha pai falese na 2007, bu ntende? Até la, desdi falesimentu 2011, Ya, nha mai, nha faz pai 10 falese anu atrás, 2007, bazikamenti. ya, nha pai falese 2007, nha mai 2011, ntende? Uau. Nha pai móre, ya, dia 7 di marsu i nha mai falese 11 di julhu. I N staba pikinoti, nton, i kaba pa txiga notisia na mi ma, ma nha pai amor. I más tristi é ki, é ki N ka konsigu odja nha pai ta interadu, bu ntende? Pamodi nen kondisons pa N baba, pur izénplu, pa N fla-m nha pai, N ka tinha. Txiga notísia na mi ma, ma N ta lenbra, N staba pikinoti, mi ku un rapazinhu riba kaza. Txiga notísia na mi ma nha pai dja móre. Nton, kel dia, N pode fla-u ma foi un di kes dia más tristi. Nton, dipôs, torna ben notísia ma nha pai ka móre. N ta lenbra riba kaza, N sai, N salta riba kaza, bu ntende? Sô kontentamentu, nha pai ka móre. Dipôs, bai ben, e ben kaba pa falese. Nton, kantu ki N obi ma nha pai móre, foi un di kes, N pode fla un di kes, sima ki nha txon abri, N diskansa, N xinta, N fika ta matuta, Jeová, bo gosi bo sen pai, so, é so ku bu mai. I, i, i na altura ki nha pai moreba, Você entende? Nha mai dja tinha problema mental, você entende? E, e sima ta fladu, dja staba dodu, você entende? Mo ki algen ta fla. Ya. Nton, foi un disepson i tantu. Nha mai bo kumesa desdi Santo Anton, sima N flau. Nu ta staba na Santo Anton, po nha mai, N pode flau, pa se fidju tanbe ta daba tudu, você entende? Nton, nha mai era un vendedera anbulanti, e ta bendeba ropa, e ta bendeba sapatu, tudu kuza. Ya, nton nu ta staba na Santo Anton mi ku el. Nha, nha mai ben kaba pa duense i pa kel ki N obi tanbe, es fla, N kre ma es faze-l mal fetu, bu ntende? N sabe es kuza la, kual é. Ya, ma es faze-l mal fetu, nton nu fika la na Santo Anton mi ku nha mai. Ten dias ki nha mai alvês ta kuzinha, ten dia alvês ki nha mai ka ta kuzinha. Ok, N aguenta tudu kes kuza. Nton, dipôs, un di skuadra pulísia, si no mi nguanu, txoma nha irma na Somada, ki Acho ki é terceru irmã más grandi ki N ten, ya. Terceru. Txoma nha irmã na Somada ki é pa ba buska-nu na Santu Anton. Nhos ntende? Nton di la, nha irmã bai ba buska-nu na Santu Anton, nu ben. Nu ben pa, nu ben pa praia, undi ki nu ben, nu ben fika li na, li na Txonbon, pratikamenti li na se kaza. Ntende? Nton, i a partir di la, kantu ki, ki mi mora li, kuzas kumesa ta konplika, mano. Pamodi nha mai fika kada vez más, más pior, bu ntende? Kada vez ta duense más. I mi detadu djuntu ku el, bu sa ntende? Detadu djuntu ku el, nha mai ta fla-m tipo, ah, Vani, pamodi el ta txoma mi so Vani. Ya, el fla, Vani, i N tene baxu brasu ta due, bu sa ntende? Sa ta txuputi, algu sa txuputi-m. I mi, pikinoti, N ta fla, ô mudjer, dexa-m deta pamodi N tene sonu. I óki N labanta sedu, N ta atxa frida, mano. Jeová, N sabe ma é ka fásil lenbra momentus di kel-li, mas you know, é un konviti ki N faze-u pa nu ben ten un konbérsu i bo dja sabe pamodi. Mas bu pode sta avontadi. Un kuza N ta fla-u, koxindia, ami mi N ta emosiona, mi sima N ta txoi emosiona. Ya, N ta kontinua. Nton, sima N fla, óra ki es óki labanta sédu, ki N atxa nha mai ku kes frida. Imajina, mi pikinoti, sen pode faze nada, bu ta ntende? Dja N ka sabe kuzê N ta faze, N ta fika meiu sen xon asi. Mama, tudu ta pasa, tudu ta midjora, bu ntende? Nton, kuzas ba ta kontinua, ba ta kontinua, nha mai fika, sima N fla-u, kada vez más pior. Nton, ten dias ki alvês e óras ki e duense, pur izénplu, asi, e ta fika, e ta dexa-mi déntu kaza, bu ntende? Alvês e ka ta kuzinhaba, e ta fitxaba pórta. Nton, nha kaza ten un un janéla di di un janéla ki ten sô, normalmenti ka tinha kes vidru própi, tinha sô féru. Você entende? Só kes gradi di feru. Nton nha mai ta avês ta saíba alvês dos dia ka ta txega kaza. Você imajina mi sô dentu kaza ku fomi sen kume sô ku agu. Ma nunka, nunka, ma nunka, N sa ta ser sinseru ku Deus, N sa ta ser sinseru ku tudu algen ki odja-m, nunka N xinti raiva di nha mai. Pamodi mi pikinoti pa nha sabia kuzê ki sta pasaba ku el. Você entende? Nton, N ta ba xintaba riba di kel janela, você entende? N ta ba xintaba riba di kel janela, N ten un amigu di meu ki txoma Hugo. N ten, N ten grandi konsiderason pa el, pamodi tipu, kel, el ta moraba ku se avó, i se avó normalmenti ka ta falaba ku nha mai, aliás, nha mai ka ta falaba ku se avó, bu sta ntende? Ya, i, i nton kuzê ki faze? Pamodi nha mai ka ta falaba ku, ku, ku se avó pamodi kes duénsa la, má nunka kel mudjer faze nha mai nada. Nton, i óras ki N xintaba riba kel janéla, Hugo, Hugo, si bu sta ta odja, bro, N ta amau dimás. I Hugo, nton kuzê ki ta fazeba? Óras ki el dadu kumida, bro, E ta dividiba, bu ntende? E ta kumeba metadi, e ta trazeba kel otu metadi pa janela. Ya. Nton, i pasandu, pasandu ténpu, nton kel mudjer, kel avó di Hugo, ku se mai, ku mai di Hugo, ben, ben, ben na kaza, ka atxa nha mai li, nton es konsigi toma-m, bu ntende? Es toma-m, N ba fika ku es. N ba fika ku es la undi ki, ki kel mudjer ki txoma Ivone, ki é mai di Hugo própi, El ta moraba ku se mai tanbe ki txoma Tatá. Nton, la i Tatá i Ivone ben pô-l na skóla, bu ntende? Ivone ben pô-l na skóla, N studa primeru klasi, segunda klasi li, ya, tudu trankuilu. Dipôs, kuzas kumesa ta konplika tanbe, bu ntende? I mi, pa N fla-u, antis di, xa N torna ben, antis di, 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 di pasaba tudu kes séna la, nton, mi staba pikenu, bu ntende? Mi, N ten tistimunha disu. Tinha un mosu ki txoma Pepeti, e tinha barku. Pepeti ku Zé Ntóni. I mi, enkuantu pikenu, N ta ba pa mar djuntu ku es, bu ntende, so pa N podia djubia pexi pa N traze pa kaza. Bu ntende? Nton, ya, sima N sa ta flaba bo, nton kel mudjer ben toma-m, ba pô-m na se kaza, pô-m na skóla. E pô-m na skóla, N ten grandi konsiderason pa Ivone tanbe, sima N ta fla-l manenti, el Ma pratikamenti foi inda un bu mai pa mai mi. staba ku vida na momentu. Ya, tudu kel ki N sa ta konta, nha mai staba ku vida. Pamodi, ya, I nton, bo, Givanilson, so pa e ben. pesoas intende, apezar ki N sabe kel parti li, abo na kel momentu bu tinha kantu anu, más o ménu? Na momentu, seti, oitu anu, ba. Seti pa la. Seti, oitu anu. Praticamente. Foi Mi, na mi ta lenbra, mi serka ta di lenbra, ténpu mi ki di, bu mi pai di, móre kuazi? Ô ya, lógu é uns praticamente, ténpu dipôs? ya, é praticamente, praticamente. Pamodi mi ben di Santo Anton ku Sajam, você entende? Ya, nton foi seti, oitu anu pa la, antis di nha mai móre. Ah, tipo, minha mãe ben móre na 2011, só pode, ma di 2007 pa 2011, soi, 4 anu. Durante kel 4 anu, N sufri, só sufri. Pamodi dipôs ki mudjer ben toma, sima ta fla, o mudjer ben toma, ba pô-m na skóla. Ya, e pô-m na skóla djuntu ku se fidju, N studa primeru i sugundu anu. Nton, di la, kada más N ba fika ku un mudjer la Riberas Prata, ki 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 mo ki N ta fla-u? Se se irmon é pai di nha irma, bu sta ntende? El é ka nha tia, é tia di nha irma. Nha irma ki nunka ten o mesmu pai. Nton, el toma-m, el pô-m el pô-m la. N studa terseru i kuartu anu la tanbe. Dipôs tanbe kuzas kumesa ta konplika i mi N fla i N kria studaba. Nton, ten más un mudjer tanbe. Tudu kes algen ki N sta ta fla li, N ten grandi konsiderason pa es, bu sta ntende? Pamodi edukason é bazi. Você ntende? Es pô-m na skóla dja N ka ten nada pa gasta. Nton, dipôs ten un mudjer tanbê ki ben toma-m, bai ku mi, bai ku mi praia. N ba studa la praia. N studa la praia, N faze un anu la praia. Es ta viajaba txeu, da vez N ta fikaba la. Nton, N disidi, mi ki disidi, N fla, ya, nha irma la Somada, nha irma pode ten kondisons ki ta, ki ta, ki ta sustenta-m i ta pô-m na skóla. Nton, N ben pa Somada, N ben pa Somada, N ben studa li Somada. Ya, N ben studa li Somada. Nton, kuzê ki ta kontiseba? Ami, alvês, la na kaza, mi ku nha irma, el e tinha mi nu merkadu. Nton, é sô dumingu ki nu ta konsigia ben odjaba mamá, bu ta ntende? Sô dumingu. Nton, manenti N ta flaba nha irma, Nu bai, nu bai odja mamá, nu bai odja mamá. El ta fla, Nu ta bai, nu ta bai, pamodi el ta medu. Mi tanbê N ka kulpa-l ti oji. Pamodi tinha se tinha se fidju, tinha se maridu ta kuidaba del. Nton, óras ki el ben di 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 mini merkadu noti, nton dumingu é dia di linpa kaza, bu sta ntende? Alvês nu ka ta konsigi ben. Nton ten un dumingu N fla, N fla, Djas, obi bo, nu ten ki ta ba djobe mamá. El fla, Ya, nu ta bai. Nton kel dumingu nu kaba, nu ka konsigi bai. Sugunda-fera, N ta lenbra sima dia di oji, nu labanta sedu pa na mini merkadu. Ya, labanta sedu, ami sta xintadu na mesa, nha irma abri porta, abri porta ku sai e txomadu, bu sta ntende? E txomadu na tilifoni e vira rostu pa mi. Jailson, so vira rostu ki vira rostu pa mi, lagua sai el so, e ka fla nada. Bu sta ntende? Algen ki txoma ki fla ma mamá dja mora. I, i mas tristi é ki é ki nha mai dja tinha 3 dia mortu dentu kaza, sugundu i sugundu PJ sta fla. Autópsia. Ya. Nton, era un sinhor ki staba ta trabadjaba ao ladu di nha kaza ki ben xinti kel kel odor, bu sta ntende? Ya, ben xinti kel odor, ben ba txoma pulísia, ben ben diskubri ma nha mai sta sta mortu dentu kaza. Bu sta ntende? Nton, a partir di la, bro, nha vida N pode fla ma ma kaba, mano. Pô, mi nha mai mesmu duenti, nunka nunka pur izénplu N pode foi fadja-m en termus di kuzas ki N meste. Pamodi alvês el ta alvês el ta dexa-m ku fómi, ma N sabe ma é ka pamodi el krê, é ka pamodi el. Bu sta ntende? Aham. Ya, nton, kantu ki nha mai móre, N staba ku ku nha irma na Somada. I tristi é pamodi N ka odja nha mai tanbê ta interadu, bu sta ntende? Pamodi si korpu dja staba en stadu di dikonpozison. Ya, i kantu ki N ta txiga simitériu, nha mai dja staba tudu interadu. Ntende? Agora imajina, 4 anu N ta sufri, bro, mas nunka, nunka N roba di ningen. Nunka mesmu. Pamodi sempri N fla si, Jeová, bu ten ki ser midjor, bu ten ki ser midjor pa bo. Ntende? Minhas irma, si es ta odja live, es pode komenta si é verdadi o nau. Minhas irma, es mostra-m, sempri es mostra-m kaminhu sertu, mas mi, si N kria ser un algen diferenti, N ta ser, bu ta ntende? Mi, mi oji propi N ta fla, N ten 22 anu, oji N ta fla ma mi foi idukador di nha propi kabesa, mi ki iduka nha propi kabesa. Bu ta ntende? Pamodi tudu kel ki N faze sempri foi pensadu na nha pai i na nha mai, bu sta ta ntende? É pur isu ki mi nunka N roba, nunka N fuma, nunka N faze algu di eradu ki ta ki ta ben prejudika-m dipôs, bu sta ta ntende? I i kuzê ki N ta fla? Dipôs di kel nton, N torna ben N ben N ben Tarrafal, N ben Tarrafal mi N fika li na kaza di nha mai, bro, li na kaza di nha mai undi ki ki nha mai mora. I i más tristi, óras ki N ta deta, ka ten komu ka txora, bu sta ntende? 10 2011, tudu dia N txora, mas ningen ka sabe. Nen irma kel vez ki nu sta djuntu ka ta da konta. Pamodi la undi ki nha mai mora, na kel mesmu lugar, é la ki N poi nha kolxon. I oji, i oji N ta deta na kel mesmu lugar ki N mora, bu ntende? I mi, i, i, i kuzê ki N ta fla? N ten sô di agradese kes pesoas ki, ki djuda-m. Ntende? N ka ta ben, N ka ta ben mensiona nomi un pa un pamodi é muitus algen, bu ntende? Ten txeu algen ki djuda-m ate oji i ka ten algens ki, ki senpri da-m dikas, ka, ka dexa-m faze sénas mariadu, bu ntende? Nton, pratikamenti, Jailson, nha, nha stória pratikamenti é kel-la, mas ten, ten várius kuzas, mano, ten várius kuzas ki mi, mi N foka sô na, na mortis di nhas pai, bu ntende? Ten várias kuzas ki N pasa, bro. Imajina mi, pikinoti, anti nha mai moreba, 4 óra madrugada, mano, ami na mar, ta ba puxa redi pa ben ku pexi kaza, bu ta ntende? Pamodi N tinha ki ta fazeba kuza pa nha mai kumeba i pa nu kumeba. Bu ta ntende? Nha mai, nton, nha kaza di, di nha mai, e tinha beton, beton antigu. E tinha beton antigu. Nhos diskulpa-m, N sa ta torna ben di komésu pamodi N sa ta fla, mi N foka na kel ki parti ki nha mai móre, ka simé? Nhos diskulpa-m, N sa ta torna ben di komésu. Nton, antis di nha mai móre, kaza di nha mai e tinha beton antigu, ta txobeba txeu ves. N ta lenbra mi pikinoti, nu tinha un mala di madera, nha mai ta poi mi detaba na mala, ta detaba na un kolxon kau ta txobe, bro. Nha mai ta ta manxe motxadu. Bu sa intende? Imajina go modi ki vida foi duru pa mi. Bu sa intende? Ya, nton, ami pikinoti, N ta ba mar, N ta ba, N ta ba, N ta ba puxa redi, N ta moraba ku nha vizinhu, sima N fla-u. E ta poi-mi labanta tudu 4 óra, tudu 3 óra N ta baba mar, ma ti oji N ka xatia ku el, bu sa ta ntende? Ti oji, N sa ta ser real. N ta labantaba, se fidju ta fikaba detadu, N ta ba mar, ti oji N ka troka boka ku el. N ta binha ku pexi, N ta daba el restu, alvês N ta da nha mai restu, bu sa ta ntende? Mas nunka N ka troka boka ku el, pamodi e ta daba mi di kumeba, bu sa ntende? El ta daba mi di kumeba. Nton, Foi mais ou menos isso nha história, bu sa ta intende? Dipôs, sima N fla-u, N ben ben Tarrafal, dipôs ki nha mãe móre, N ben Tarrafal, mi fika ku nha irmã li, nu studa di sétimu anu ate désimu sugundu, bu sa ntende? Ti ki nha finda nha désimu sugundu. Ya, é isso, mano. Mais ou menos isso. Jeová, un di kes stória más tristi ki dja N ami ki N faze na live ku pesoas é di bo. I kel-li el ta leba-nu txeu bês, txeu di nos nu ta tene nos mai ku nos pai, nu sai ma nu ta ama-s, nu ta dislexa. Bu sta intende? Bom, Givanilson, N ta deseja-u tudu mural. Mi senpri N odja-u un rapaz suridenti i nunka N ka ta imaginaba ki pur trás di kel surizu izistia un stória du tipu. I sertamenti un stória di superason i ki ta leba-nu a valoriza ken ki sta na nos ladu. Pamodi alvês nu ten nos mai, nos pai, mas muitas des ves nu ta diskuida i alvês un jóven sima bo é kapás di motiva-nu a odja vida di otu fórma. Kontinua firmi i fórti. N ta dizeja-u tudu di bon. Jailson, obrigadu pa traze es stória. Pesoal, N ta spera ma es stória komovi nhos i nhos ta dexa na kumentáriu nhos opinion. Ok? One love.